Og velkomin þessa málstofu stöðu stafræns menningararfs á Íslandi sem er svona fyrstu málstofu þessu þingi sem fer fram á íslensku. Það er vissulega snýst íslensk menningarmiðlun íslenska menningararf og meðal annars íslenska tungu og hvernig við gerum það á Íslandi og íslensku. Það verður að taka upp á Zoom þessa dagskrá og hún verður að gera aðgengileg eftir á. Það eru fjóru fyrirlestrar sem höfum hérna í dag. Við Mari ætlum að byrja að tala miðstöð stafræna hugvísinda og lista sem við erum að vinna í að þróa. Sem tekur Sigurjón Baldur við og Hrönn og Ingvar Högni. Það tvo tíma þannig að það svona hálftími á hvern með umræðum. Ég reikna með að við Mari verðum með svona tiltölulega styttri kynningu en hinir þrír þannig að það ætti að vera alveg 7 minútum tími fyrir alla að koma sína á framfæri. Ég held að við ætlum bara að byrja og velkomin, við erum allavega með einn aðila með okkur á Zoom sem að er að fylgjast með og við sannlega sendu bara skilaboð skilaboð gegnum skilaboð ef það eitthvað sem að þú vilt koma á framfæri þannig. En þetta var sem ég ætlaði þetta með og varpa upp hérna. Það einhvern veginn, hvað þér? Ég var það saman. En sem sagt, við ætlum að skipta þessar kynningu hérna á millaflari í byrjun. Það sem raunverið erum bara að kynna verkefni sem er í vinnslu í samstarfi Háskóla Íslands og 10 annarra stofnana á Íslandi við að setja upp það sem við köllum miðstöð stafrænna hugvísinda og lista. Þetta verkefni sem við settum af stað á hugvísindasviði HÍ bara svona í vaxandi meðvitund að við værum að verða svo lítið eftir á þegar það kemur að spurningum stafrænarannsóknir, stafrænamiðlun og sem að tengist hugvísindum sérstaklega. Við sjáum að það verið að setja stofnanir og sumar nokkuð gamlar í landum í kringum okkur stafræn hugvísindi en við vorum ekki að gera svo mikið í því. Á sama tíma vissum við líka alveg að það var fullt af fólki að vinna verkefnin sem að eru myndu flokkast sem stafræn hugvísindi. Þannig að það er mjög mikið að gera, en við vorum ekki mikið að tala um þetta eða skipuleggja þetta og vorum heldur ekki miklu samstarfi það sem við vorum að fást við. Og þannig að ein af megin hugmyndunum við þessa miðstöð var að efla samstarf innanlands stafræna innviði sem að tengjast hugvísindum og listum og hvernig við getum þróað bæði gagnaöflun, gagnamiðlun og vinnu, svona rannsóknartengda vinnu sem byggir á þessum gögnum. Og auðvitað líka þegar kemur að kennslu og rannsóknarnámi. En miðstöðin er sem sagt, skilgurum við sama sem svo, þá sé vettvangur, þetta er miðstöð, þetta er ekki stofnun. Þetta er vettvangur fyrir uppbyggingu, vistum, samráð, þróun og aðgengja stafrænum gagnaböngum. Það talsum við áherslu á gagnabanka í vinnunni hjá okkur. Og það helgast að vissuleita því að við erum að reka miðstöðuna mikið til í gegnum innviðasjóð. Og innviðasjóður á Íslandi hann hefur bara ákveðna stefnu, hann styrkir ákveðna tegunda verkefnum, meðal annars uppbyggingu og þróun gagnabanka. Þannig að það er eina ástæðni fyrir að við lögum svo mikla á gagnabanka í umsókn okkar að komast á vegvísi um uppbyggingu rannsókna innvið á Íslandi sem okkur tókst. Og við höfum verið að sækja styrki síðan í kjölfarið og Mari ætlar að segja hans frá þessum verkefnum sem við erum að vinna undir hætti með stöðarinnar með styrkjum úr innviðasjóði. En það eru ýmis þegar við erum að tala gagnabanka og eitt af því sem er svona sérkenni þessara miðstöðar og gerir hana ólíka svona flestum sambærilegum miðstöðum í löndum í kringum okkur er að við erum að taka saman bæði hugvísindi og listir. Oftast eru þessar miðstöðar stofnanir stafræn hugvísindi. Það finnst það ein sem ég veit sem er í Tallinn sem að tekur saman hugvísindi og listir. En það var svona ákvörðin sem við tókum til að stemma var að taka þetta alls saman með. Og það þýðir að við erum að við raunum vera að varpa netun miklu breiðar en margar svona stofnanir gera. Það er auðvitað allskýs ögranir í því sem að við þurfum að taka á. Að fá fólk til þess að tala saman. Þó við tölum að íslensku að þá erum við komin með úr sekvarum geirunum í okkar starfi og það er ekki alltaf bara fyrirfram sameiginlegu skilningur á því sem við erum að gera.
Við munum líka að halda utanum alþjóðlegt samstarf á sviði stafrænna hugvísinda og lista og erum meðal annars orðnir aðilar að Daria sem er evrópskur rannsóknar innviður meðal annars menningarminjar. Þar að segja stafræn gögn hugvísinda tengd sem eru önnur en málgögn. Og bara til að sýna svona umfang þessa verkefnis, þetta er lista af 11 stofnunum, Stéttarfélag SAPS er komið inn svona hérna eftir á, en það hinar 10 voru upphaflega með í umsóknunum að komast inn á vegvísinn. Þannig að við sérst leiðum þetta af hugvísindasviði, en síðan eru þannig háskólinn Reykjavík og Listaháskóla Íslands líka, þannig að 3 háskólar, og erum að velta fyrir okkur hvort það kosta fleiri að koma hana inn. Og síðan er Landsbókasafnið, Listasafn Íslands og Listasafn Reykjavíkur. Rekstrarfélag SARPS núna, Ríkisútvarpið, Stofnunar og Magnússonar, Þjóðminjasafn Íslands og Þjóðskjalasafn Íslands. Og hugmyndin var að fá svona helstu stofnanir sem að tengjast þessu til að koma saman og vera með í þessari þróun. Það eru má benda stofnanir sem að kannski vantar þarna, eins og Kvikmyndasafnið og eitthvað svoleiðis sem að við erum að tala að hvort það er að koma hana inn. En það líka snýst meðal annars hvernig við bara sjáum þessa miðstöð eiginlega sem fyrirbæri. Á hún að vera mjög breytt net eða á hún að vera meira fókusir. Og það er bara svona umræða sem er í gangi. En eitt af því sem hefur verið mjög gefandi við þessa vinnu er akkurat að þessir aðilar setjist niður og tali saman. Ég held að það kom bara heilmikið út úr því, annað en verkefni sem við erum að styrki fyrir, að það er bara svona ný tegund af samtali sem að við smyrjum með því að fá fullta styrkjum úr innviðasjóði. Þannig að það svona er ákveðin hvati að vera með að hérna aðeins að fengi. Og svo svona bara áður en að Marja tekur við, þetta er svona bara okkar markmiðslýsing sem er nú bara beint úr umsókninni að komast á vegvísinn og við höfum ekkert mikið verið að ræða eða endurskoða þessi markmið síðan. Þannig að hugmyndin er að styðja við uppbyggingu og aðgengja rannsóknir innviðum á sviði stafrænnar hugvísinda og lista og styðja við þróun og að vera þessi innviðakjarni sem að svona heldur utan samstarf og samtal á þessu sviði. Þannig að þetta er markmiðið. Ég var svona með því að byggja þetta upp og koma þess á stað. En María er, og þannig að þetta er svona tímaskipulögð hjá okkur þessi kynning, að María Ásdís er að taka við. Hún er nýbyrjuð sem verkefnisstjóri hjá miðstöðinni, hjá hálfur starfi á hugvísindasviði og mun svona taka við og leiða þessa þróun hérðan í frá. Þannig að ég ætla bara að gefa þér gólfið. Já, ég sé að byrjaði bara hjá þessu ákveðaverða batteríi miðstu stafrænna hugvísindalista núna mánaðamótin, en ég svo sem hafði haft einhverja tengingu við verkefnið áður. Ég er aðjöngt í menningamiðlun, kenni þar það sem lítur að stafrænni miðlun, en ég lærði líka HTML í sagnfræði af öllum stöðum. Árið 1997. Þannig að það eiginlega lá bara einhvern veginn, það var skrifað í skýin að ég myndi enda í stafrænum hugvísindum. Nú, það er eitt af verkefnum miðstöðvarinnar. Það er efla samstarf þessara stofnana sem að hýsa íslenska gagnabanka á sviði hugvísindalista og stunda rannsóknir út frá þeim. Og þetta eru þessar stofnana sem að Eiríkur Smári nefndi áðan, en það eru fleiri sem eru að sinna þessum þáttum sem að hugsanlega væri mjög forvitnilegt að hafa samstarf við líka listasöfn hér og þar, söfn sem eru að sýsla við með kvikmyndir og annað myndefni og ýmsar rannsóknir og tengsl við ýmislegt innan félagsvísinda sem að getur tengst þá bara eins og líffræði upplýsingum annars leikt. Nú, jú, út af emmi því að við erum rekin svo mikið af styrkjafé úr innviðasjóði, þá eru gagnabankarnir sem að Eiríkur nefndi áðan, þeir eru svolítið líkil áhersla hjá okkur og jæna, tryggja líka, ekki bara búa til nýja gagnabanka, heldur einnig að tryggja að þeir gagnabankar sem eru til, þeir séu uppfærðir, svo hægt sé að nota þá áfram, en einnig líka kannski að gera aðgengi að gögnum sem þegar liggur fyrir hjá fræðimönnum hér og þar. Og þannig
munum við reyna að leiða þróun en einnig kaupa tilbúnar lausnir því að það ekkert alltaf gott að vera búa til að finna upp hjólið, það svolítið síðan það var gert og oft þessar lausnir til hjá öðrum. Og þetta mun auka aðgang rannsakanda en líka almennings að ýmsum upplýsingum og gögnum sem henta. Einnig að ýmsum tækjum og tólum, eitt af verkefnunum sem við höfum fengið styrk fyrir að kaupa þrívítaskönnum, fræðimenn, einn stakur fræðimaður kannski geta að fara að kaupa þrívítaskanna til að geyma á skrifborðinu sínu en með því að gera þetta í sameiningu þessara aðila sem að hafa aðgang að þessu það bæði byggist, möguleiki að kaupa sér tæki en það byggist líka upp sérfræðiþekking í notkun þeir. Við viljum líka aðstoða fræðimennina við að miðla efninu sínu á þann hátt sem hentar efninu hverju sinni og þar geti til dæmis komið inn sterk tengslin við menningarmiðlunum. Nú og standa fyrir menntun og þjálfun í rannsóknartækni og aðferðum stafrænna hugvísinda og aftur þá getum við bara talað eins og skannana, nú kaupum við skannana og hluta því að við fáum þjálfun í notkun þeirra því þú stendur kannski ekki að þú fær bestu útkomuna ef þú bara svona þá ég að gera og þarf að gera þetta allt sjálf. En það eru nokkrar vörður svona á leiðin okkar. Núna í nóvember 2020, ég var næstu búin að segja í nóvember síðastliðnum, en það víst aðeins lengra, þá var umsóknum sætt á vegvísi uppbyggingu rannsóknainnviða send inn og samþykkt. Og í apríl í fyrra þá fengum við tvö verkefni samþykkt í innviðasjóð sem sögulega manna og bæjartali, það í vinnslu og það var bara að koma skýrsla fyrsta áfanga þess verkefnis núna. Segja ykkur örlítið betur frá því og eftir og svo þessir skannar sem ég hef nefnt. Tveir af þeim eru komni til landsins og eru varðveittir hjá Þjóðminjasafninu. Sá þriðji vondi væntanlegur fljótlega. Nú í september þá var skipuð stjórn miðstjórnar og reglurinnar samþykktar og í nóvember þá sendum við aftur inn umsóknum innviðasjóð og fengum fjögur samþykkt. Og það var þá uppfærsla á SARPi sem þið kannski þekki nú flest. Það var verkefni sem við köllum Ísmús sem þá í raunum verið að gera hljóðupptökur leitarbæra, transkripus sem tölvulestur og handskrifuðum gömlum skjölum til dæmis frá 17. og 18. og svo áframhaldandi með sögulega manna og bæjartali og ég mun segja ykkur aðeins frá sem verkefni vinna bara réttu hætti. Svo núna í júní, þá kom ég, og sem klárlega varða og og svo sendum við umsókn og fengum samþykki með aðild að Dari og vegum svo sem eftir að fá kannski 100% formlega staðfestingu á því að það hefur verið samþykkt en það búið að staðfesta við okkur svona þannig að við vitum að þetta er bara að detta inn sem mjög gleðilegt og spennandi að sjá hvað það því fylgir. En nú, hvað gerum við næst? Við erum að vinna í kortlagningu rannsóknarinn við það og vorum svo heppin að við fengum styrk til þess að skrá það sem til innan hugvísindasviðs, fengum styrk frá rektor Háskóla Íslands og erum með nemanda sem situr einn í hópnum, hún Ingunn í því verkefni. En við þurfum líka kortleggja bara hvað til hjá aðildarstofnunum. Við þurfum að þróa verkefnin og hvað við ætlum að sækjum næst, því að auðvitað þurfum að halda áfram að sækjum styrki. Við þurfum að spá í vistunamálin og tæknilausnirnar, vinnum meðal annars með upplýsingatækni sviði háskólans og fleiri aðilum. Skoða aðferðafræðina, hugsanlega halda námskeið eða hvernig við ætlum að vinna þetta áfram. Erum að byggja upp vefsíðun okkar
hún er til, það nú kannski ekki drosalega mikið án, en hún mun bara stækka og þróast eftir því sem að starfsemi stofnunarinnar eflist og þróast. Og það einmitt, hvað viljum við? Hvað það sem við viljum miðla? En einmitt líka vefgátt, þar sem þú getur nálgast alls konar gagnabanka, alls konar gögn sem henta í rannsóknum. Efla samstarf okkar við hina og þessa, bæði innan lands og utan. Hugsa nýja möguleiki verkefnum og það meðal annars þetta því sem við sjáum fyrir okkur að geta gert í þessari kortlagningu, rannsóknarinn við það, að það kæmi svona upp hugmyndi sem fólk með í ennþá kannski bara í rassvarsanum en langar til að gera. Eða samstarfsmöguleikar milli fræðanum sem að spá í sama hluti en hafa kannski bara ekki talað saman. Nú og svo eftir 2024 þá munum við halda hér á landi ráðstefnu samtaka hvað ætlaði að heita á íslensku samtaka miðstöðva stöðva stafrænna hugvísinda á Norðurlöndunum og Eystrasalti. Dagsningin ekki komin á hreint en ég ætla ekki að biðja ykkur að taka hana frá en þetta verður væntanlega fyrra hluta ársins 2024. Og þetta sem sagt þau halda ráðstefnu árlega var í Noregi núna á þessu ári og í Svíþjóð í árið 2021. Þannig að það, og þar eru fjölbreyttar, það verður fjölbreytt dagskrá og við vonumst til að við hérna Nei, það var að Svíþjóð núna, ég að ruglast árum, ég orðin pínu áraviltina. Það svo langt hann til 2024, það sko enn. En hérna, já, við vonumst til að við getum verið á staðnum, það hlýtur að við treystum því bara. Nú aðeins bara örlítið þessi verkefni sem að við höfum fengið styrkina fyrir. Þetta ekki væntanlega öll hérna inni SARP, sem að er hérna sem er þetta skráningakerfi og umsýljast kerfi sem að hvað, það orðið rúmlega 30 ára gamalt síðan það var sett á laggirnar en hefur verið aðgengilegt almenningi í það bil áratök og það bara, þar komin tími á að uppfæra og bara tæknilausnir hafa fleitt möguleikunum til miðlunar í gegnum þessi kerfi mjög áfram. Það til dæmis sagt væri hægt þegar væri eða er konum miklu meiri möguleika til þess að gera gögnin aðgengileg fyrir rannsakendur en ekki bara kannski skoða niðurstöður og vita hvað til. Þannig að markmiðið að gera SARPin að rannsóknartæki, öflugu rannsóknartæki í íslenskri menningu, list, samfélagi og sögu og þannig að það verði nota til þess að halda utan skráningu listaverka og gripa mynda og hérna, jafnvel geti geymt eins og þrívítamyndir og annað inn í því. Nú sögulega hérna, manna og bæjatalið sem að hérna, grúskar nú móði mín varð alveg gífulega upprifin þegar ég fór að segja henni frá þessu og hérna og það hjálpaði kannski til að Skagafjörður var notaður sem svona grunntæki og hún úr Skagafjörði, fætt þar á uppalinn, þannig að ég held hún býði spennt. En sem sagt, það markmið að búa til miðlegan þekkingagrunn með tímasettum upplýsingum um bæja og staðarnöfn annars vegar og svo mannanöfn hins vegar, bara allt eins langt og heimildir ná. Og með verkefninu þá verður til samræmdur gagnagrunnur yfir bæja og staðanöfnin og svo yfir einstaklingana og tengsl þeirra og hérna þetta verður tengt upplýsingar eins og hreppana og prestakvöllin þannig að þetta gerir svona alls konar rakningu þessara einstaklinga og rannsóknir á í fólksfjöldafræðum aðgengilegri. Nú, jú, ISMUS-verkefni það byggir raunir verið á þjóðfræðisafni Árnastofnunar. Það eru til 2000 klukkustundir af efni sem var hljóðritað frá kannski rétt 1900 og fram á kringum 1980.
og með hérna víða á landinu en einnig var tala er þetta upptöku frá Vestur-Íslendingum. Og en mikið af þessu fólki fætt í kringum aldamótin 1900. Og þetta eru upptökur sem í dag eru aðgengilegar á Ísmús en stór hluti af þessu verkefni að hérna þjálfa talgreiningarhugbúnað með dæmum. Og það markmið þá að leitarmöguleikar í þessum söfnum verði stórlega bættir í kjölfarið. Og við erum að ganga frá samningi við fyrirtæki Tíró þennan hluta verkefnis bara þessa dagana. Og áætli verklok í því snemma á orðinu 2023. Transcribus, það hérna mjög áhugavert verkefni sem er í raun og verið skönnun handskrifaðara skjala. Þú getur tekið skjöl frá 17. 18. öld og skanna þau og þú þjálfar kerfið. Þetta er erlend kerfi sem til nú þegar en það þjálfað að lesa ekki tákn, heldur lesa stafina þannig að þú þarf að þjálfa það í skriftinni, tegund skriftar. Þannig að það fara að lesa, þess að það getur ekki notað að sama fyrir íslensku og dönsku eða frönsku. En markmiðið sem sagt að þessi skjöl verði skönnuð og þar með orðin tölvutæk og leikarar sem mun breyta mjög miklu fyrir til dæmis sagnfræðinga sem eru að rannsaka þessi tímabil. Þannig að þetta verður þegar komin með starfsmann í að þjálfa kerfið. Nú svolítið skemmtilegt að vera hugbúnaðar þjálfari, en hérna flott starfsetti. Og við erum einnig með starfsmaður á Árnastofnun sem að þjálfa talgreiningar aðstofið við talgreiningarnar fyrir Ísmús. En það eru alls konar hugbúnaðar þjálfarar hjá okkur líka. Nú, þrívitaskannarnir, ég held að þeir sem voru hérna í morgun þurfið ekkert að fá neina fræðslu það hverju þrívitaskannar geta breytt. Og þeir sem prófuðu að fara í sýndarveruleika gleraugun hérna niðri áðan vitið það nú alveg en hérna þeir eru sem sagt þeir keyptu þrír skannar þeir komnir til landsins eru komnir á Þjóðminjasafnið Hrönn mun eitthvað aðeins minnast þá hérna á eftir en þeir hérna ég vissi að fengum við að sjá bara núna í vikunni stjórnin myndir úr þar sem að hafa búið að skanna kistil og þetta mun væntanlega geta byggt bæði fyrir rannsóknir en einnig líka bara fyrir miðlum og að fræða til dæmis börn og ungmenni að leifa þeim að handleika hluti hvað þetta getur breytt miklu fyrir rannsóknir, fyrir miðlun, fyrir tölvuleiki. Þannig að hérna, þetta verður raun og verið þess að ég ætlaði bara að segja. Ef það bara spurningar, þá erum við Eiríkur hér. En annars bara, takk fyrir. Já. Það verður bara að senda miðstöðinni erindi, já. Og það eru þá bara tekið fyrir hjá stjórnmættalega. Þetta sem veistu, Trösti Dagsson á málstofi hérna bara á saman tíma að fara að Ísmús þetta þetta sem við erum bortum tilstyrirum á málstofi þetta á málstofi en þannig að við erum þegar með þetta er hér á þessari málstofi en ef það engar Það er þetta spyrir fyrir raunnið að
En eitt reyndum við að vinna að það að prófa hjá mér stöðum er að þetta hópur, þetta stofnum eitt lag sem hann fórstu upp á og þetta við þetta að þetta sé stofnum sem væri að mistöð sem að þjóðum starta á land og við rekum í dag með þetta betur fyrir þess að við fáum ekki er enginn við lítum þess að boka þess að neitt nátt en það auðvitað ykkur meint að lána fyrir sem er eitthvað þvíkildarskanna sem bara eru sem að Sem að bara með eitthvað hlut þá hverfi til Hugsanlega verður það verður lögur. Vona að fjómyrinsamvík er þóður svona rasinn fyrir þetta, þannig fólk getur farið gangið þetta með svolítið að það er aðeins sem er hægt að mjög. En þeir eru allir hefanir, þeir koma að verðkjörskum og þetta fara með. Verður viðst þeim þetta rýmu fyrir sig? Verður það áhengur með okkur stað eða eru með svona eins og koncert? Að þeir meðalega setti kannski hvernig hún þróast. Já. Við erum með, ég er með aðstöð í hjá hugvísindarsvið eins og ég. En svo verður það bara komið ljós eftir því hvernig það þróast og gengur. Þannig að vonandi. Gaman að hafa starfstöð svo fólk getist að vera að vera saman. Algjörlega, það væri. Og það sé bara einhver lítið stofa. Algjörlega, það væri mjög skemmtilegt. Þannig að jæna, við verum bara vonað að fara einhvern veginn þannig og það var líka kannski einmitt möguleikar á fyrir sko gestafræðimenn eða erlenda gesti sem vilja vinna með okkur. Þannig að það, jæna. Þetta er sér stofræðið stofa. Já, þetta með stjórnin hittist í raunum í fyrsta skipti í vikunni. Þannig að við erum mjög starri. Fórum saman. Já, heimmynd. Er þetta bara starfa á staðsettingar líka? En þess vegna, og eina starfi er raunum að ráfstarf. Þetta er fólk verkið að ráðu verkefni. Og Emil, sá sem er að þjálfa transkribus. á Borgarfjörðsbókasafninu mjög skemmtilegt miðlunarverkefni núna sem er ljóðalapp sem að leiði þeir að fara þín eigin ljóðalapp, þín eigin ljóðarapp þannig að það er hérna alls konar starfum þetta skemmtilegt gangi. Þetta er náttúrulega gott, en það er náttúrulega gott. Já, þakka þér fyrir og sælum þessu.
Hérna, já, ég held að yfirskrift þessara málstofu hafa aldrei verið hérna, áhugaverðar og kannski einmitt mikilvægari en nú eins og kannski þau voru að koma hérna inn á aðan. COVID-19 faraldurinn hefur hressilega upp í grunnkerfum heimsbyggðarinnar, haft áhrif á stofnanlega innviði samfélag og ekki síst reynt á þolrifin hjá okkur öllum og öðrum. Og svona tala úrræðamáttinn, setting ferðabanns, samkomutakmarkanir, áhersla á að sinna vinnu heiman frá sér og harður áróður að spritta hendur og forða samneyti og snertingu við annað fólk. Hafði er áleið 2 ára fordæmalausa tíma að leita þurfti annarra leiða í að eiga í félagslegum og menningarlegum samskiptum. Internetið og stafrænar lausnir voru eitt svarið við þessum áskorunum. En svo tækni og þær leiðir sem hún býður upp á gerði það verkum að hægt var að halda atvinnulífi, menntakerfinu og daglegum þörfum fólks og dæmi sem við tekin á floti. COVID-19 faraldurinn stillti söfnum upp í vegg að margs konar tagi eins og svo mörgum öðrum og knúði þau til þess að spyrja sig grundvallar spurninga hvernig þau gætu starfað á meðan þessum faraldri stóð. Og svörður að voru mismunandi. Á meðan sum tóku því fegins hendi að loka sýningu sínum og einbeittu sér að innra starfi safna eða verkarnir sem setið þetta á hakkunum, þá voru önnur sem gerði sér farum að halda vakandi tengslu við gesti safnsins með stafrænni miðlun. Og mér langar aðeins í þessu erindi til þess að skoða stöðu stafrænna miðlunar í safnastarfi hér á landi og mun ég skipta þessari kannski umræðu í 2 hluta fyrir og eftir COVID. En ef við víkjum aðeins svona stöðunni fyrir COVID, þá má segja að staðan hafi verið þessi. Söfn hafa tekið stafrænum tækni fegins hendi og reynt eftir megni að nota hana til innra starfs, ekki síst til skráningar af ýmsu tagi og færa yfir í menningarsögulega gagnagrunn SARP. SARPur er ein öflugasta leið safna til miðlunar út fyrir veggi þeirra og hafa söfn nýtt sér hann til rannsóknarfræðslu og miðlunar. Stafrann miðlun hefur einnig náð fótfestu innan sýningarýma safna á hægveskan hátt með skjámiðlun, hljóðleiðsögnum og innleiðingu appa svo eitthvað sem nefnt. En það eru hins vegar setrin sem hafa tekið forskot á söfnin á mínum mati en fyrirtæki eins og Lafasendur á Kolsvelli og Sögusetrið 1238 á Sauðárkróki en þeir staðir það eru staðir sem hafa algjört forskot á að innleiða sem getur kallað nýjustu tækni og vísind í stafrænum heimi, gervigreind og upplifuna á umhverfi og sem náttúrulega miða aðalega að miðlun efnis til gesta. Og talandi miðluna fyrirtæki Gagarin sem er á heimsmælikvarða þegar kemur að sviði stafrænna hönnunar og miðlunar. Það fyrirtæki hefur vaxið á undanförnum árum og í sömum tilfellum útbúið miðlunarbúna fyrirsöfn og setur víða um land. Og þessi þróun hefur sannlega skilað sér í það sem við getum kallað ásættanlegt stuðningsumhverfi fyrir stafrænni þróun safna. En með því á ég við að ólíkir aðalar eins og stjórnvöld styrkja umhverfi og fræðasamfélagið. Hornsteinninn að því er að þessir aðalar fóru að tala saman í meira mæli en áður. Hornsteinninn er án efa skýrsla fyrrverandi menntamálaráðherra, Tómasar Inga Olrik, sem bara heitir menningartengd ferðaþjónusta og kom út 2001. Skýrslan hvatti til nýsköpunar og endurmats á íhaldssömum viðhorfum og starfsemi á menningarsviðinu, sem reyndar ennþá verið til, þrátt fyrir allt. Starfsfólk safna tókst á við þessa áskorun, og myndum við eitthvað ruglið á þú glæri með það. En starfsfólk safna tókst á þessu áskorun sem byrtist í skýrslu Tómas Inga meðal annars á farskóla safna og safna 2017 en yfirskrift þessa skóla var safna stafrænni öld og þar var meðal annars spurt hvernig söfn getur nýtt sér tæknan til framþróunar og vaxta og á þessu skóla var einn fyrirlesari Stephen Conn sem skrifaði bókina Do Museums Still Need Objects sem kom út 2010.
En titillinn sýnir skýrt hversu róttækt afl stafræn tækni hefur fyrir stofnanir eins og söfn sem byggst hafa upp í kringu varðveislu efnislegra heimilda. En skýrsla Tómasar Inga hvatti jafnframt til meiri samvinnu ólíkra aðila og má segja að sú brýning hafi skilað sér í auknum áhuga á gerð stefna af ýmsu tagi sem eru hugsað sem eins konar umgjörð og hvatning til verka svo sem á stafrænu sviðinu. Mér langar til þess að nefna fjórar stefnur hér sem koma að kjölfarið á skýrslu Tómasar Inga frá 2001. Stuðningur opinbera stjórnvalda er nauðsynlegur fyrir stóran hluta af þeim söfnum sem finnum á hér á landi en með stjórnvöldum á ég bæði við ríki og sveitarfélög og að vegur ríkisins var byrt menningastefna árið 2013 en þar er sagt og tilvitnum stjórnvöld leggi áherslu á stafræna miðlun á ólíkum þáttum menningarlífs. Og það sérstakur kafli í stefninu stafræna menningu en þar segir að innviðir séu góðir til að ná árangri og hér er upp á glærunni er sem sagt tilvitnun í þessa stefnu. En svona til þess að hlaupa aðeins rætt yfir líka að þá varandi þetta stefnufarkan sem hefur hérna sprungið út á mínum mati á undanförnum áratugum eða meira. Í nýlegri stefnumörkunum safnastarf frá 2021 sem kom í miðjum COVID-faraldunum er fjallað stafræna leiðir eins og það kallað í henni og það sagt að feli í sér aukið aðgengi að söfnum og áður ónýtt tækifæri og hér tilvitnun úr þessari stefnu. Og svo önnur stefna, samræn stefna listasafna sem kom líka á 2021 og þar megin áherslan á stafræna skráningar safnkosts. Aðgengi fólks að upplýsingum safnkostin og miðlun. Og það áhugavert að í stefnunni segir, og hér tilvitnun, að með tilkomu fjórðu iðnbyltingarnar opnast fjöldi nýrra tækifæra fyrir listasöfnin. En það hins vegar ekkert útskýrt nánar hvað þetta felur í sér, sem þannig sagt. En takið eftir því að þessar tvær síðastnefndu stefnir sem ég minnst á koma fram í COVID-faraldrunum líkt og fjórðastefnan. Sem hægt að nefna til sögunar, menningararfurinn stefnaði varðveislu og aðgengi sem kom líka á 2021. En þar segir þetta til að mynda, stafræn tækni mun engina framtíðina og því er nauðsynlegt að nýta þeir tækifæri sem þar skapast. Áhersla verður lögð á sýnileika og sterka sjónræna framsetningu á menningararfinum, segir í stefninu. Sem sagt, í þessum fjórum stefnum er megin áherslan á hið stafræna í samhengi við varðveislu upplýsinga, fræðslu gesta og skólahópa og miðlun, meðal annars á starfi sínu utan veggja þeirra. Áherslunar eru góðra gjalda verðar og í raun taka mið af því sem flestir ekki öll söfn hafa lagt áherslu á í stafræna starfsemi á undanförnum tveimur áratugum. En það má vissulega segja að þessar áherslur eru ekki fullnægjandi. Enn vantar töluvert upp á að söfn og fleiri hag aðila fyrir á landi taki skrifið lengra í innleiðingu stafrænnar tækni í starfsemi sína og horfið til þess sem á sér stað erlendis í þeim efnum. Árið 2018 kom út stöðuskýrsla á vegum safnaráð sem stafræna miðlun safna í menntunarlegu tilgangi og byggir á spurningakönnun sem gerð var meðal safna sem hlotið hafa viðurkenningu safnaráðs. Og þar var hugað að því hvernig stafræn miðlun nýtist í fræðslu og hvert verður hlutverk þess á söfnum. Og niðurstöðnar eru ekkert svona hressandi í svona þessum hópi okkar. En þið sjáum að þessari glæru að til að mynda sláandi niðurstöður litla gerð vefsýninga og miðlun stafræns efnis á vef. Og í könnunni var svo meðal annars spurt hvaða hindranir væri í vegi fyrir aukinni notkun stafrænar miðlunar í sýningastarfi. 73% svarenda svöruði því til að ekki væri nægjuleg mannafli á söfnum til að sinna þeim þætti. 56% sögðu að fjármagn vantaði og 41% að tíma sporti. Og í saman þegar skýrsluna segir að staðan geti verið betri og brýnt fyrir lesendum hennar að, og hér er tilvitnun, ef söfn er ekki hluti af hinum stafræna heimi þá eiga þau á hættu að missa gildi sitt fyrir gestum nútíðar og framtíðar. En víkjum aðeins eftir COVID. Svo kom COVID sem sagt að fullu þunga og eitt af því sem COVID-tímabili sýndi okkur er að það erði engum, allt fólk hér á landi, sama hvað var í sveitsett ríkt eða fátækt fór ekki varhluta verunni.
smá og stór fyrirtæki og stofnanir urðu fyrir barðinu á faraldrinum og ríkið þurfti að taka skellinn líka og söfnum var lokað fyrir gestum. Afleiðingarnar voru félagslega einangrun, tekjumissir, veruleg skert lífsgæði og tímabilinu bentu ýmsir hópar í samfélaginu á eins og fatlaðir að ástandi var ekkert nýtt fyrir þeim. Þeir einstaklingar búa að mörguleiti við COVID ástand þó að ekkert sé COVID-ið. Fyrir þá sem eru ekki að glíma við fötlun eða skerðingar þá var slík ábending óvænt og gaf innsýninni veröld sem fáur óska sér að búa til til langframa. Félagslega útskúfunin sem allir þurfti að finna á eigin skinni reyndist því uppgötun margra sem gátu nú sett sig í spor fatlaðra en líka annarra hópa eins og fátækra, sjúklinga, atvinnulausra og svo framvegis. Hópar sem daglega þurfa að ýmsum ástæðum að glíma við félagslega einangrun og grundvelli stöðu sinnar. Og eitt af því sem gerðist var á þessum tíma að á örfáum vikum og mánuðum var hægt að snúa við þróun sem fyrir COVID hafði verið sagt ómögulegt og til að varpa ljósi á það er fljótlegast að vitna til þessara orða Freyju Haraldsdóttur í blaðaviðtali og þið sjáum hérna glærinni. Og Freyja talar hér aðalega fólk með fötlun og skerðingar en það má hæglega yfirfæra þessi orðanar yfir gagnrýni fólks til dæmis í dreifðari byggðum landsins að vera afskipt í svo sem eins og menningarlegu mefnum. Allt í einu gáttu menningarstofnanir og söfn þar á meðal gripi til stafarinn að lausna og tekt sig út fyrir veggi sína. En það er það sem mörg þeirra gerðu í ljósi lokanna og sýningu sínum og kröfum yfirvalda félagslega einangrun. Borgarsögusafnið hér í Reykjavík fór í átaka miðla til fólks starfsemi sinni á samfélagsmiðlum, Listasafn Reykjanesbæjar hóf framleiðslu á efni til miðlunar og minjasafn Austurlands sömu leiðis og þannig mætti lengi telja. Meðal safnafólks á þessum tíma var talsvert rætt það hvort að þarna væri ekki komið kærkomið tækifæri fyrir söfn að virkja og vekja athygli almennings á sameiginlegu verkefni þeirra, menningarsögulega gagnagrunnum sarpi. En að heima gat fólk í einangrun eða menntastofnanir með skerta starfsemi sem dæmi haft aðgengi að menningartengdu efni sér til skemmtunar og eða menntunar. Vala Gunnarsdóttir, bakstjóri SAPS, sendi mér upplýsingar umferðina inn á vef SAPS síðustu 24 mánuði eða svo, eða þann tíma sem COVID-faraldurinn svona mestu gekk yfir. Og hér á glærunni sjáum við umferðina og ég hef sett inn hérna svona highlights úr COVID-sögunni. Og ég les, ég vona að þetta sé svolítið aðgengilegt graf, en ég les þess að tölu þannig að það sé sterkt samband á milli aukins áhuga fólks og því sem sarpur hefur upp á að bjóða og samt komið takmarkana, eða með öðrum orðum, hertar takmarkanir þýðir meiri umferð. Þetta gerðist án þess að sarpur auglýsti starfsemi sína sérstaklega við þessar aðstæður. Sarpur hefði hins vegar átt að nota þetta tækifæri og auglýsa grimmt á COVID-tímabilum þar sem þau hafa upp á að bjóða. Ég hélt og þá var náttúrulega sæfi meiri svona sæfi kannski annað landslag á þessu grafi hefði það verið gert. En ég hélt því fram hér að framan að sýningar sem standa fremst í notkun á stafrænni tækni hér á landi þegar kemur á upplifunum gesta að gerðu greindar og sýndaveruleika tækni eins og lafasendur og sturlungarsýningi fyrir norðan. Spurningu er hvort að söpsiðu að líta nægilega sterkt til þessara aðila og þá með það í huga hvort og þá hvernig þau geti lært að því sem þar á sér stað. Ég er ekki viss að slík forvitni sé hjá söfnum sem stendur, en ég held að það hljóta breytast eftir COVID. Og ég vona það að minnsta kosti. COVID-tímabilið setti kastljós á stafrænum tækni og knúði söfn til að horfa í eigin barm hvert tilbúin þau væru, eða illa tilbúin þau væru líka, til að sinna hlutverkum sínum og gestum með stafrænum hætti. Og þeir aðilar sem hafa lagt fram stefnu á menningarsviðinu og ég minnst á, ætti nú að hamra járnið á meðan heittir og búa þannig hnútana að söfnin og samfélagið læri af þessu tímabili. Fréttirinn nú safnaheiminum eru hins vegar ekki traustvekjandi hvað það var það. Bara sem eitt lítið dæmi, að þegar ljóst var að samdráttur varði í tekjum safna með hruni ferðamanna, þurfti sum söfn að standa vörðum stöðurnar í þessum stofnunum. En hugmyndir voru uppi sumstaðar að skera niður stöðugildi í kjölfar tekið samdráttar. Skynsalega hefði verið að horfa frekar til þess að þetta verið tækifæri til fjárfestinga, til uppbyggingar.
svo sem í stafrænni tækni og þannig breyka tekjugrundvöll og breyta þessu tekjumódeli safna sem augljóst að eftir COVID bara í raun og veru hérna handónýtt að treysta of mikið á til dæmis erlenda ferðamenn og svo framvegis. En síðan svona aðeins í lokin, ég nefndi hér hérna í upphafi nokkra stefnir sem hafa verið smíðaðar og eru hugsaðar sem umgjörð áherslu sem söfn og aðra menningarstofnanir eigi að taka mið af. Fræðilegu umræðu stafræna stöðu og framtíð setur hins vegar mjög gagnrýnin ljós á þessi stefnur sem ég minnst á og langar mig til þess að nefna nokkur dæmi það. Í fyrsta lagi, stafræn tækni og innleiðing í samhengi safna hefur kynnt til sögunar nauðsyn þess að endurhugsa og endurmeta hvers konar reynslu söfn gefa. En ef söfnir eru staðir reynslu, hvers konar reynslu bjóðu þó upp á tímum stafrænnar miðlunar? Er þeim ætlað að skera sér frá þeirri þróun, taka þátt í henni eða taka skrefin lengra og kasta fyrir róða fyrri hugmyndum þá reynslu sem þau hafa boðið upp á hingað til og bjóða upp á annars konar reynslu? Í öðru lagi, nauðsynlegt að átta sig á því að stafræn tækni meira en bara tækni sem eigi að taka sér til handagags og nota á grunni gamalla upplýsinga og starfshátta. Tæknin krafa að allt sem viðkemur henni sé endurhugsað eða með öðrum orðum. Tæknin býr til nýja hugsun, ný sjónarhorn, nýja starfshætti, nýja umgjörð og ekki síst, ný tengsl. Rannsóknir hafa til að mynda sýnt fram á að hegðun og hugsun gesta breytist fari söfn að nota snjallsíma og gagnvirka miðlun á sýningum. Og í þriðja lagi, þrýstingur að söfn tilengi sér stafræna tækni frekar getur því það að almenningssöfn sérstaklega þurfi að endur hugsa tengslin við einkageran. Tæknin kostnaðarsöm og vel á að vera langt umfram núverandi getu flestra þeirra til að borga fyrir hennar. Við opinbera gæti að sjálfsögust í hér inn og lagt söfni lið með beinum styrkjum eða sjóðafyrirkomulagi. Og endingu, og þetta er síðan svo tæmandi listi af einhverjum svona, við getum kallað kritist ljós, þá er því haldið fram að fjórða iðnbyltingin felur sér aukna sjálfvirkni, aukin tengsl og vinnu með gríðarleg gagnasöfn, eins og þau komu hérna inn á aðan. Byltingin er þegar hafin og spurning er því ekki lengur hvort heldur hvenar þau vakna sér til, þar að segja sjálfnir, hvenar þau vakna sér til vitundar að þau þurfi að sníða sér eftir því. Og mér langar til þess að taka dæmið þetta. Gamla ljósmyndir, örugglega eru ekki flestir í þeirri grúpu, hérna. Það eru Facebook-grúpur þar sem fólk eru að draga ljósmyndir upp úr ljósmyndasöfnum á netinu, en líka úr sinni eigin ljósmyndaeign. Og hópurinn er mér ríflega 75.000 vini, bara núna í þessum eða síðasta mánuð og hann var mjög virkur á COVID-tímanum, virkar en þetta held ég. Og þessi framtaksemi er eitthvað sem söfn- og menningarstofnarnir eiga að mínum að þegar leggjast yfir og hugsa með hvaða hætti að læra af henni, þessari framtaksemi og tengja starfsemi sinni. Og í þessu samhengi finnst mér blasa við að söfn þurfi virkilega að fara að hugsa opin aðgang að safnkosti sínum, ekki síst þegar kemur á ljósmyndum og kvikmyndum og tilengja sér frjálslyndari sjónarmið gagnvartónum með hagsmunni almennings í huga, fyrst og fremst. Og í þeim stefnum sem ég hef minnst á er ekki tekist á við þessi atriði af nöðsynlegri dýft og umræðuna vantar. En þessi ráðstefna er sannlega liður því að gera bragabót á þeim skorti. Og endingu langar mig til þess að segja að á COVID-tímabilinu höfum við séð hvernig stafræn tækni í safnalegu samhengi snýst samtal mannsins og samfélagins við tækni, hvernig fólk tengir við fjölbreytt viðfangsefni safna, hvernig það tengist hvert öðru og ekki síst hvers konar heim fólk vill búa til. Og ég vil halda því fram að COVID-tímabilið hafi verið álagspróf á stöðu íslenska safna og annarra menningarstofnana þegar kemur að stöðu stafrænnar tækni í starfsemi þeirra. Og á margan hátt stóðust þessar stofnanir prófið, en það má líka halda því fram að það hafi afhjúpað veikleika hjá þeim. Sum voru að einhver leiti tilbúin en önnur ekki. Og ég verð að viðurkenna það hérna í lokin að ég vonaði og beið eftir því á COVID-tímabilinu að heyra samskona fréttir frá söfnum og gerðist núna á dögunum þegar opnað var fyrir miðasölu á þjóðatíð eigi núna í sumar. Og þetta kom í fréttum hérna sem við sjáum á glærni, en
engin söfn urðu hins vegar fyrir því að vefhýsing þeirra hrundi á COVID-tímabilinu. Og kannski má segja því miður. Og það hefði held ég brýnt söfn og aðra sem er máli skilt enn frekar til dáða á stafrænum sviðum. Takk fyrir. Þetta spyrir þú hérna hvernig svona hægt sá vannhandaða stjarnmótun og bæði eins og berða og sérum við sáttum. En hvað er, eitthvað sem að koma aðeins upp í borgum, hvað er sko neikvæðar hliðar á stafrænu þróun? Að upplifunum verður einangruð frekar en eitthvað sameiginleg og allt það. Hvernig lítur á það? Já, ég hérna, ég held að ég verð að segja fyrir mitt leiti að eins og staðan í dag, bara til dæmis hérna hjá okkur á Íslandi, að það er, þegar uppist að eru í raun og voru engar svona neikvæðar hliðar eða neikvæðar þættir þannig sem ég get sé að nema þá náttúrulega hjá, þú veist, hérna, út frá einhver svona notenda sjónarmiði, sko, hérna, ég held að það sem þessi neikvæða gagnrýni sem þá kannski sú að sem maður sér til dæmis í þessum fræðilegu umræðu sko að ég með þetta getur meðal annars bara skorið á tengst milli fólks og einangraðað og eitthvað svona ég held að það sé jú kannski sú hætta fyrir hendi en á sama tíma og þeir sem standa í því að vinna með stafrænu tækni og innleiðana, mennur sér alveg örugglega meðvitar til dæmis þennan neikvæða punkt og sé og þurfa að vera það, en svo vitneskja á einmitt að vera til þess að menn sé að gera til dæmis það sem þið eru að gera í ykkar miðstöð, að eins og þú varst að tala hérna í lokin, sko, að þetta er til þess að opna, þú veist, að menn sé að í einhverju mjög breiður samtali sko við þú veist stofnanir og fræðimenn og almenning og fjölmiðla og bara alla ekki bara hér á Íslandi heldur í heiminum og einmitt til þess að svona nota beinu líka til þess að virkja einhverja sem eru kannski einir fyrir fram að tölvuna og hvort sem menn eru á Facebook grúppu gamla ljósmyndir eða einhvers staðar annars staðar að menn séu, ég held að séu mjög mikilvægt að svona aðilegur eins og þið til dæmis og náttúrulega söfnin sem er að vinna með svona stafræna gagnabanka eða stafræna miðlun séu sér svona meðvitar þetta og við getum alveg kallað svona frjálslynda afstöðu og hérna, já, þannig að Þegar ég var að undirbúa þetta, þá datt mér í hug að það væri áhugavert að skoða og veist einmitt þessar útlutanir og fara það einhver svona ár aftur í tímann. En svona bara vegna tímaskorsa þá var í raun og voru þar upplýsingar sem ég hafði sett þessar útlutanir ekki mjög aðgengilegar. Þarna náttúrulega vantar að bæta miðlunum sko þessa stafrænu miðlun hjá safnaraði sko. Þess að geta gert það en ég ímynda mér að svona bara með top of my head að þá held ég að það sá þáttur sé svona að styrkjast þú veist, sé frekar að aukast að svona eru frekar að hérna horfa meira til þessa þátt að heldur náður og auðvitað náttúrulega veit ég líka að varandi til þeim skráningar og Þorvaldur og hérna Þorvaldur þekki það nú örugglega betur sko, að margar útlutanir hafa á undanförnum árum úr þeim sjóði mitt fari mjög mikið inn í skráningarverkefni sem eru tengd Sarpi sko og til þess að lyfta upp hérna þú veist svona stækka þann gagnabanka sko. Já, akkúrat. Já.
Já. En safnasöfn hefur verið með áherslu á að styrkja safnana miðlun. Já. Og svo þrjúar, en svo séu nú að það ekki verið verið áherslu. Þannig að það breyta skattum sem er vinnur hlunni. Vinnur hlun fremur að það verið áhersla á. Já. Ástæðum. Já, akkurat. Akkurat. Já, en það allavega... Já, nákvæmlega. Fóreindar í útlutum 22 sko, sem að kemur alltaf staðandi eitthvað sem það hefur 5 miljónir sko af 118. Já, já. Nema heitin stæðan sér. Já. Það getur kannski verið ekki alveg fangrið, eða þess ekki, ekki Nei, nei, kannski ekki alveg að stafa þetta. Nei, akkurat, það vantar vant næsta stík, svona með svona lýsingarnar svona á svo verkefni og frekar til þess að á svona held einhverja alvöru mynd hendi. Í umsóknum eru bóksum að tekka því og einn þeirra er stafrænt, þannig að það fara þessi þann bakvænt að þetta sé ekki það. Já, já, akkurat. Þetta var náttúrulega ideal verkefni fyrir ykkur að starta einmitt sem er að taka þessi gögn sem eru þá sem liggja inn í að safnaráði að hérna hvetja það til dáða að búma henni út sko. Til rannsókn. Það var í 2016 hefur komið út af þessi stóra skýrsla og þess að gögn sem er verið til skönnunar. Já. Og það var eiginlega svona einmitt eins og Þorvaldur er að nefna sko að það er náttúrulega búið að pæla í þessu rosa lengi og búa til fullt af stefnum og svona rýna í afmarkaða þætti hérna með tilliti til þessara þátta var safna eða menningarstofnana en svo vantar þetta púst sko hérna svona íta þessum hugmyndum úr vör af því að það er náttúrulega vita það allir sem vilja vita að það er náttúrulega fólk og þar hérna þú veist aðstöðu og það þarf tæki og hérna og það er og það þarf þá með öðrum orðum hérna sem við getum kallað opinber aðila til þess að hérna gefa þetta púst og ég var eiginlega vonast einmitt eftir því að því veit að hérna forsvarsmenn sko safna á COVID-tímabilu voru til dæmis að senda inn minnisblöð sko sem svona aðgerði fyrir í COVID-inu sko og var að vonast til þess að eitt af því sem kæmi út úr þeim minnisblöðum væri að menntamálaráðuneytið til dæmis myndi bara setja sko og hérna erum við með, það er allir heima allir grenjandi heima, veikir eða ekki veikir og allir að drepast út hérna einangrun og nú ætlum við bara reyna einhvern veginn, nú ætlum það ríki bara einhvern veginn að reyna að brjótast þú veist, fram með allar sinni stefnu og góðu hugsunum varandi tengingar og nú bara kippum við einhverja af þessu í liðin og þannig að þið geti notið þess sko en það gerist ekki veist, það voru svona aðrir sem fengu hérna bita af kökunni til þess að alltaf sér gangandi og starfum fyrir nýju, sko, í miður. Takk hérna. Ok, takk hérna. Takk. Þá er komið að næsta erindi hjá okkur. Það er hún Hrönn Konráðsdóttir, sem er sérfræðingur fornminja, ekki forminja, já, hjá hérna, hjá Þjóðminjasafni. Og einhvers staðar eiga glæðna þeirnir að vera. Hérna. Það er alltaf þetta, sko. Var það ekki?
ég handa hann. Svona. Þetta fyrir mest. Já, ég heiti Hrönn og ég sérleg áhuga kona þrívita ljósmyndun og þrívita myndir og möguleika þeirra. Lærður fornleifafræðingur og skordýra fornleifafræðingur. En ég sem sagt ætla að fá að tala aðeins stafræna vegferð safnkost og þá sérstaklega safnkost Þjóðminjasafnsins. Ég var með því að flytja allt munasafnið úr Kópavogi í Hafnarfjörð og þekki því nokkuð vel til safnkostsins og til fysiskra flutninga, en hvað með stafræna flutninga? Það byrjar þessi stafræna vegferð safnkostsins. Það er mikið talað stafræna vegferð hins og þessa núna, en hvar byrjaði þetta í raun og veru? Er það kannski með fyrstu tölvunum sem notaður voru til að skrá safnkostin og varðveislu gripaskrá á diskum? Til dæmis flotti diskunum eins og þessum hérna. Annar með fundaskrá hérna Stóru Borgar 1987 og hinn með skráningakerfi fyrir ljósmyndir. Ekki veit ég alveg hvernig það lítur út, en þeir fundust við tiltækt í heimildasafni Þjóðminjasafnsins. Tölvan bara stólin mynd af netinu. Fyrsta PC-tölvan kom á markaðinn 1981. Við höfum verið á þessari vegferð síðan á 9. áratugnum og þurfum sífælt að velja hvaða leið á að fara. Þessar leiðir eru ekkert endilega auðveldar, er það Beta eða WebOS, Microsoft eða Apple, FileMaker eða Excel. Ja, við leit að myndum á elstu tölvum safnsins, þá var alveg magnað að sjá allar myndirnar af skrifstofunum á 9. áratugnum, þar sem oft var engin tölva, sumstaðar ritvél. Og strax á 10. áratugnum sást tölvur mjög oftar. Þær voru oftast hafðar til hlýðar við skrifborðið, eins og við sjáum á efri myndinni. En stundum holt að horfa aðeins í baksýnsspeilin, taka nokkur skref tilbaka og hugsa eins og breyttu veröld. Það sem allir sitja fyrir fram á tölvuna núna. Og hugsa bæði kosti þess og galla. Þráttur að pappísnotkunnar hljóta hafa verið margföld. Það er ansi mikið rusla á þessari tölvuvæðingu líka. Hvað ætla sé marga tölvur á mann sem að enda á huganum. En þetta nú bara samt útudúr. Eins og síbreytilega vegferð safnkost í verðvillu húsum safna þá er hinn stafræna vegferð líka mikilvæg. Skráning gripa eina megin stoðum safnastarfsins. Skráningar voru fyrstum sinn vistaðar á þessum floppidiskum og í tölvum. Það fyrsta í útgáfa SARPS var tekin í notkun árið 1998. Sérfræðing. Í stað þess að vista gögnin á heimasvæði og síðan á floppy disk og síðan disklingi og enn síðar á geisladiski eða á minnislykli, þá voru þið vistu í gagnagrunni sem síðar var veflegur og bauð upp á hægt væri á auðveldari hátt að deila þessum skráningum. Ég hef svolítið gaman að þessu, en þá er manni hugsað til allra klukkutímana sem fóru bæði að útbúa þessar skrár, setja þær á floppy disk, færa þær yfir á nýra forrit, setja þær á harða diska sem kom næst, uppfæra í nýra forrit, skrifa diska, uppfæra í nýra forrit, lista í heimildasafni, skrá í SARP og svo framvegis. Öll þessi stig og uppfærslur auka auðvitað líka möguleikan á mistökum og í rauninni mikilvægi frumheimilda. Öll þessi stig verðast núna kannski tilgangslaus. En þau eru öll mikilvæg í þessu stafrænu vegferð sem eru alltaf í forgrunni að geta deilt upplýsingum safnkostin sem víðast og þannig uppfyllt eitt af megin markmiðum safnsins og miðla þekkingu og menningararfi þjóðar. Svo skráð og skráð í SARP, mörg ár af skráningum, en þar með er þetta ekki búið. Það eru stöðugar framfærir í tækninni sem við notum. Og eina af þeim mikilvægstu fyrir safnkostin eru betri myndavélar og betri þekking á myndatökunum. Hér sjáðu myndir af gripum frá Reykholti sem teknar eru 2012 og hlaðið inn í SARP. Og síðan myndir sem teknar voru 6 árum síðar. Það segir sig sjálft að þessar framfarir verða miklu betri skráningum í SARP. Þær auka gríðarlega gildi skráningana og auðvelda rannsakendum að velja gripi til að skoða. Gefa almenningi betri aðgang að menningararfinum
því enginn enn að skoða endalausar færslur á snældusnúðum eða skaftkólum þar sem maður þarf að treysta á að lesa lýsinguna. Sérstaklega ekki svona þessum hraða heimi sem við lifum í núna, að það vilja allir sjá bara myndirnar strax. Ef við kíkjum aftur hérna á fyrirmyndina, þá sjáum við efst í hægra horninu líkistuskjöld og það alveg vonlaust á myndina að lesa nokkuð af honum. Mér sé að það maður stækkar hann, en ég svo sem ekki með hana. Aðeins að tölfræðinu hvernig hann lítur út núna, eða allavega árið 2020, við hefum eftir að uppfæra. Þetta er samt hlutföllin eru svipuð og hafa verið. Þjóðminjasafninu ber lagaleg skylda til að taka við öllum gögnum og gripum úr fornleifarannsóknum. Þess vegna er ansi stór súla þarna aðfeng úr fornleifarannsóknum. Súla sem við erum tvö á safninu sem tökum við. En það reyndar ekkert á við ljósmyndasafnið. Allt munasafni blíknar reyndar í samanburði við fjölda afhendara aðfanga þar. Það þarna bláa súla fyrir neðan munasafni og svo ljósmyndasafni. Og síðan sjáum við hér sarpskráningar mismunandi aðfanga. Hér valdi ég bara úr og birti bara myndir, jarðfundi og sýni, bara það sem ég hef áhuga á. Bláu súlurnar eru færslur án mynda og það er ekki sem gulur með myndum. Núna fara engar færslur út frá okkur án mynda og áherslan er dálítið á að myndvaða sarp, frekar en að nýskrá. Til hliðar sjáðu þessu skráningar á einu ári. Þú getur lesið út af því, það var skráð árið 2021. Við tvö sem erum að skrá fornleifarnar erum nú reyndar ekki svona dugleg. Við höfum aðstoð nema og síðan eru sum uppgraftaverkefni sem skrá sjálf í sarp. Og það einfaldar okkur ansi mikið vinnuna. Áfram. Þá ætti ég bara aðeins að tala það sem ég hef verið að gera á safninu seinustu ári. Eins og oft áður byrjar eitthvað nýtt sem fyrkt hjá einhverjum. Árið sem ég byrjaði á safninu fór ég í farskólasafnana á Siglufirði sem ég held að sé um farskólinn sem var Sigrún var talað um aðan. Og fór þá örnámskeið í þrívítaljósmyndu eða fotogrammetri og þá var ekki aftur snúið. Það var svo agalega skemmtilegt að sjá gripina frá öllum hliðum í tölvu. Ég fekk að kaupa forrit til að gera slíka myndir og hóf tilraunir. Nei, ég get ekki sýnt. Já, get að hrýtt þetta. Nei, nú var ekki hrefið þetta. Það er bara að ég get að sé þetta heim að séu svapsins. Það er vel í skoði þetta. Og að sketsfab síðan er minni. Eitt af því fyrsta sem tókst ágætlega er þessi kistill sem var deilt í gripur mánaðarins á heimasíðu safnsins. Nú er kistillin sjálfur komin á sýningu og það er alveg ágætt að geta skoðað hann svona frá öllum hliðum því það er sjálfst ekki allar á sýningunni. Svo komu tilraunir með mannabein. Þau veki alltaf áhuga en þau áhugaverðustu sem eru með greinanlega sjúkdóma eða áverka eru líka oft viðkvæmustu. Ég og mannabeinafræðingur safnsins gerum því fyrst tilraunir með að ljósmynda og búa til þrívítamódel af upphandlingsbeini konu úr kirkjugarðinum á Skeljastöðum í Þjórsárdal. Það tókst ágætlega og við bættum í reynslubankan hvernig best er að taka myndir þannig að forritið skilji hvað er upp og hvað er niður. Það tókst sem tíma. Þá letum við prent út beinið og það hefur verið notað í safnkennslunni. Við sjáum þetta á endanum. Það er kannski ógæslega glaður. Það á líka að vera hægt að hreyfa þetta bein hérna, en ég get það ekki. Og þá fá krakkarnir líka bara að snerta og skoða og fá að vita að þetta er eftirgerða álfur beini. Það sjá náttúrulega þetta er ekki beini sjálft. Og ég held að sé að það notað. Í framhaldi því datt mannabeinafræðingnum okkar í huga að sniðut væri að gera módel af þessari hauskúpu af manninum og Mosfellsdal. Hauskúpan sjálf er í tveim hlutum og er mjög viðkvæm. Maðurinn var höggvinn í höfuðið með einhvers konar eggvopni
og sést það á nokkrum stöðum. Þetta eitt af örfáum slíkum áverkum og beinum hér á landi og hefur því fengið mikla athygli og margir sem hafa áhuga að skoða hann og rannsaka. Við fengum því Ívar ljósmyndara á safninu til að taka myndirnar og síðan bjó ég til þrívítamódelið í hugbúnaðunum Agisoft. Það var bölva vesen að setja bútana saman og endanum fekk ég aðstoð frá Noregi til þess. En þetta sem betur fyrir svolítið skemmtilegt svona samfélag til þetta fólk sem að prófa sig áfram í þessu þrívítamyndun. Þannig að það mjög auðvelt yfirleitt að fá aðstoð. Módelið síðan notað hér líka færslan og hægt að sjá hvar höggið lenti, ef ég get, ef ég get opna þetta. Ég veit ekki hvað að leiðum, Búrstlistinn og svona, þarna eru myndirnar og hér svo módelið sem eru vistað á sketsfab sem við talaði áðan. Og það góða við sketsfab að það hægt að setja inn svona merkingar og þá hægt að sjá sko hvar höggið lenti. Nú getur bara neyr og séð þetta betur. Þessi hefur endað, sá ég á sketsfab á einhver svona kennsluefni hjá sérst, kennurum í hérna, mannabeinafræði erlendis og notaði þetta í kennslu. Og svo hérna ef þið hafið áhuga þessu, þá er þetta að finna þessu á Facebook hann einhvers staðar. Blóð og heilasláttur. Það bara komast aftur í hérna. Á sama hátt var ákveð að fara þrívítamynd að kjálka og svo kallari bláklættu konu, kjálka úr kumli sem fannst í Ketildar. Við sjáum ástöðuna fyrir því, þetta er kannski of bjart, á neðstu myndinni. Kjálkinn er hægt og rólega að brotna í sundur. Rifan á honum hefur stækkað á seinustu árum, líklega vegna þess að hann liggur í þessari krukku án stuðnings. Sjá hann á milli tannanna á neðstu myndinni er svona brota lína. Það þurfti að skipta vökva í krukkunni og við notuðum tækifæri og tókum ljósmyndir í leiðinni, bjögum til þetta módel og prentuðum út. Módelið er síðan notað til að útbúa styrkingu undir kjálkan í krukkunni. Það ég sýn ykkur nokkrar aðferðir við þessar skannanir. Það sjáum þið Ívar ljósmyndar að taka myndir af sögu frá Hofstöðum í Mývasveit. Það er aðstöðuna sem ég notað til þrívíta myndagripi og það sem er nýjasta neitt þrívíta skannin, þarna næst, sem hægt er að gera bara á skrifstofunni. Það sem myndu að tekið bara í fyrradag. Það erum að reyna að finna á drusja. Árið 2021, eins og var sagt áður, fékkst styrkur úr innviðasjóði til að kaupa þrívítaskanna sem allir aðilar að MSHL geta notað en er geymdur hjá okkur á þjóminnasafninu. Það sem tók marga klukkutíma að taka myndir og vinna þær í tölvu gerir að fyrir sko þessi hauskúpa og hún tók og tók mjög marga daga í vinnslu. Það tekur svona 10-20 myndir að skanna gripinn og síðan fyrir restina tímanum í að láta hann malla í tölvunni og þá er þetta sinna öðrum störfum á meðan. Fyrstu tveir skannarnir hérna á myndinni, næst mér, sem segir kannski ekkert í hérna fyrir það sem á Zoom. Þeir eru komnir til okkar og svo seinasti ætti að vera á leiðinni. Svo sem er næst mér, þessum er bláa, hann heitir Spider og hann sagt, er góður til að taka mjög smáa hluti. Íva sem er þannig næst er góði að taka aðeins stærri hluti
og svona eins og herbergi og stóra gripi og fólk. Obama var skannaður með þeim skanna, að þið hafi áhuga því. Þetta einn af fáum skönnum sem má nota á fólk, sko, vegna þess að leysi skannaðna skemma, geta skemmt augun. Og svo reiðan í andanum sem er leysiskanni og hann getur við notað til að skanna hús og stærri herbergi og svona, hann tekur miklu stærri svæði. Saman er þetta rosalega góður pakki. Já. Næsta verkefni sem við erum aðeins að byrja á er að skanna beinagrindur sem grafnar voru upp í Skálholti á 6. áratug seinustu aldar. Þær hafa verið geymdar í Skálholti síðan þá en eru farnar að láta á sjá. Margar eins og þessi kjálki úr barni sem er þarna sem við vorum að skanna með þessum spiderskanna. Þær eru mjög slæmi ástandi. Og við sjáum fyrir okkur að þær munu bara skemmast, það ekkert hægt að bjarga þessu, það skemmist bara hægt og rólega. Þannig að þetta er ákveðan leið líka til varðveislu. Og þá það bara hvert skal halda hérðan. Nú erum við bara að prófa okkur áfram með þessa skanna. Og erum að reyna að finna eitthvað snið til að nýta þá í. Hvað eigum við til þess að ákveða sé mikilvægt til að þrívita mynda? Hvers vegna eigum við að uppfæra sarp eða komin tíma eitthvað alveg nýtt og það nú kannski búið að svara því. Akkur var ég að fara gegnum þessi verkefni sem við höfum valið okkur að gera í þrívita myndun? Jú, það þarf að vera einhver stefna. Við getum ekki gert allt og þess vegna eru við að stefna í áttina varðveislu sjónarmiðum. Að taka ekki tilvíðan kennt skönna af hinum ýmsu gripum, þó það kannski komi inn í af og til að prófa. En svo varum við að tala kistilinn þarna, það var svona að prufa, þetta var nýr gripur sem að kistil sem að var gerður að bóluhjálmari sem að kom nýlega inn á safnið. En já, við erum að reyna að beina kraftunum að því sem að viðkvæmast er og við getum reynt að varðveita í tölvuheimum og boðið fólki upp að skoða án þess að raski þessum viðkvæmum gripum. Hvort það sé réttastefnan er bara svo mjög áhugavert umræðefni sem ég vona að við tökum upp hérna líka. Þetta er stór spurning fyrir öll söfn sem skiptir máli. Hérna eru nokkrar vegferðir sem önnur söfn erlendis hafa ferði í. British Museum er með vefsýninguna The Museum of the World. Nokkuð skemmtileg sýning en svolítið lítið af þeirra þörf til að halda sínum safnkosti sem eru auðvitað allstaðar að úr heiminum. Það er hægt að skanna heilu byggingarnar með þessum nýju skönnum og teikna það sem upp á vantar. Það er líka svolítið skemmtilegt. Eins og hérna meðan. Smithsonian er með litla sérsýningar á netinu sem fjalla ákveðna safnhildir. Og hægt er að skoða þrívítamyndir af þeim. Þrívítamyndir eru orðna stór hluti af miðlum safna og mörgum formum. En það þarf líka að hafa í huga að á British Museum vinna töluvert fleiri en á Þjóðminjasafni Íslands. Við erum þrjú með fornleifarnar en það vinna 10 manns á British Museum í mynddeildinni. Það er ótrúlega mikið sem okkur langar til að gera en það þarf líka að forgangsraða. Og þá ég bara búinn. En fyrir okkur líka þetta myndir frá þess að þau voru að mynda hann að notandi fotogrammet með því kæknum hvað það er. Já. Og þátti að því skannan. En við voru fælir í þarf sama umbúna þar að segja að þau voru með gripin í þess að
framan þig og ert skannan og taktum svona hvítt umhverfi eða svart til þess að fá gripum bara Nei, oftast ekki. Þetta bara miklu auðveldara því hann skannar líka litina. Já, en í fotogrammetri þá þarftu að passa rosalega með ljósið og birtuna og svona hvernig, hvernig það virkar saman. Já, það getur hver sem nota þetta. Þetta bara mjög einfalt og forritið sem fylgir með þannig að þú bara ítir á já. Og hann bara gerir þetta fyrir því að mestu leiti. Það kannski aðeins að hreins í kring, en bara ótrúlega þægilegt, sérstaklega að maður hefur prófað hitt. Það bara... Já, ekki það bara á skrifbúrunni? Jú. Og ekkert, engin sérstaklega lýsing eða neitt svona. Þetta kistir þetta hans bólinni? Já. Já, sérstaklega því að það er að slakka eiginlega allir forritum svo þetta vinnur svo hratt, sem hraðast. Jú. Ég ekki búin að athuga þessi fæl að þetta stóri. Þetta tölvert stórt og það líka eitthvað sem við þurfum að hugsa með vistuninni. Hérna. Hvað við viljum gera við þetta? Hafa þú veitur hugmyndir að skrænabindar á þessum húsasafni? Já, það hefur komið hugmyndir það. Það væri gaman að geta deilt húsasafninu bara á þjóðminnasafninu líka. En svo til dæmis með þessum svona dóms, eins og svona aðeins. Svo hann getur bara labbað inn og skoðað húsasafni líka. En þetta bara draumur eins og enn. Það verður bara halda áfram. Þetta Líka bara draumur hann í byrjun þegar ég fór að prófa þrívídda skanna og nú erum komið að skanna hann, þannig að þetta mallast áfram. Kemur allt. Vatnið nefndir á þannig að við gerum teikna við, þannig að það væri möguleikir út að fá að sjá ef að vantar, þannig að það er eftir að gera í raun og verið ímyndunina á hvernig að þetta er hugsanlega. Já. Það vorum bara rétt að byrja að nota það, þannig að ég, það er aftur að koma reynsla á það bara. Kannski, ekki enn, en það er svona verkefni sem er svona framöfnir að finna út úr því. Já, en það er þessi svona miðstöð þessi fólkvöld bara að koma saman og reyna átt að gera þetta sem er svo mikið á að stækka. Bara að reyna út fyrir að það bara fari bara allir aðeins inn í þennan þessa miðstöð sem að leika með þetta að gera. En eitthvað það er þetta skynsamlegt. En það er, en grunnhugmyndin er þetta verði fyrir uppistaðið og ekki eitthvað lokaður klubur. En það þarf auðvitað að finna út úr með þessu skanum póstasóttir, þannig að við getum að fara að langa fremst neða, þannig að það er eitthvað kerfi eða að fólk sem eru utan hópsins, það þurfi að spauta fíkikvært sem geta fengið að lána þetta fyrir þessum út. Við erum eitthvað svo veginn að það er bara svona praktísk atrið sem á þetta finna út úr en ég held að markmiðið sé allavega að þetta verði aðgengilegt. til þess að nota. En það hefði verið mikil ásókn, þá þarf auðvitað að finna einhver leik til þess að forgangsraða. Já, já. Saman með gilda fyrir annan tækipóst sem eru kjöftur, það eru fleiri tæki sem eru á því að ólega. Já, sumt sem er fyrir búið frá aðgengilegt, það er þarf þá kannski með gagnabankarnir, en svona þetta fyrir þess að fyrir þess að fyrir Það gildir alls staðar að þú hundir þetta, að það getur nóttan þetta bara stettur á bóndum til að staða þetta. Kannski er líka, kannski, ég meina ef að kemur ljós þá er einhver sem hefur áhuga á nóttan, þá kannski geta skoðið. Hversu mikið er hægt að skanna á einu ári? Skannin er bara mókun. Það kemst maður í mikið með þessum. Bara þessari pínulitlu pröfu sem ég er búin að gera, þá er þetta kannski
1 til 2 klukkutímar fyrir hvert grip. Þá svo bara margfalda. Já. Já, einmitt. Og kannski gengur þetta hraðar eða með kannski nota báðu skannana, tvær tölvur. Það eru þetta 2,5 mark. Það eru tölvur pláss. Eða vissi plássi fyrir gagnvinnum. Já. Ég þetta er skanna fyrir meðan hún að malla. Getur þú halda áfram að skanna þú? Nei. Skanna greftan að það bíða það. Já. Af því að ég skanna inn í forritinu, eða skanna inn í forritinu. Myndar í gegnum forritinu. Já. Og bara svona komið takk, líka annað verkefni sem það framöndar í samstæðu upplýsingatæki sveit á mín sem að byggja upp svona þjónustu fyrir að vista hvern, sem á pensjónum og hópegnarnir og bara fyrir hann fyrir þeim. Að það, þau eru svona bakhjartin þessari vinnu. En það annað sem á svona einhverju þróunastigi og utan ekki nákvæmlega hvernig það verður. En það ætti að geymslupláss fyrir svona ætti að aukast til verulegri verður. Ná, það svona aðsvæmlega. Ef það ekki, fleiri spurningar, þá bara kæra þetta fyrir Þá komið að síðasta fyrirlesarnum hjá okkur í dag sem hann Ingvar Högni Ragnarsson. Hann hérna sérfræðingur í stafrænni miðlun hjá þjónustu og nýs þróunarsviði Hafnarfjarðarbæjar. Og hann ætlar að flytja erindi sem hann kallar úr viðjum vans. Byggir að einhverju leita á lokaverkefni hans í menningamiðlun. Þannig hérna. Þegar maður svona sírastur, þá sko, sem sagt, sko, það svona, hefur svona kostið og galla. Já, þú veist, allir eru búin að setja frá nýju, sko, en það getur líka týnt eitthvað sem að frá því sem að hinir hafa sagt, sko. Og hérna, þannig að, og til dæmi sem var komin inn á kannski áðan, þú veist, að það eru komin fyrir þessum skýslum sem að útlista svona hitt og þetta og svona alls konar fínar og flottar hugmyndir. En svo er kannski ekkert endilega sem að fylgir skýrslunni einhver aðgerða áttun, sko. Hvernig við eigum að sílu síðan að framkama það sem að okkur dettur í hug, sko. Og þannig að eins og þó ég sé kannski ekki beint að fara að tala sko, þú veist, svona menninguna eða söfnin eða eitthvað slíkt, en þá er eitthvað samt eitthvað sem að allir ættir einu að geta tekið krísin. Og þetta er kannski sem við fer aðeins þá inn á er að þetta snýr þá rauninni meira að einhvers konar grunnvinnu en þetta er ekki það sem kemur á sem seinni stigum sem er þá einhver snjallvæðing eða nýta gögn til einhvers annars en þetta er meira bara svona grunnvinna sem við þurfum að rauninni í öllu að fara í gegnum áður en við gerum allt hitt sko. En hérna, já, en ég heiti Ingvar Högni og hérna, og ég kalla þetta úr viðjum vanans og þetta svona fer aðeins inn á þessi grunnhugtök og verkfæri. Og hérna, þannig að ég ætla bara að tala henni aðeins þessa stafrænu vegferð. Og hérna, og þegar maður hugsar eitthvað svona stafræn vegferð, þú veistu, meina, það er búið að koma inn á þetta, við höfum byrjað að gera þetta með, sko, einu með öðrum hætti, kannski yfir lengri tíma, en við höfum kannski verið að vinna í svona afmörkuðum hlutum. Og hver veginn er að gera þetta svolítið svona á sinn hátt. Og hérna, og svo hefur þetta orðið svona, komið orðið meiri hluti á umræðinni í dag, þessi svona stafræna vegferð, allir eru að gera eitthvað stafrænt með einhverjum hætti. Og, en mér finnst gott, sko, einhvern veginn að bara svona spóla bara svona aðeins tilbaka og hugsa, sko, að við spyrjum okkur bara hvað er rauninni stafrænt. Og hérna, og þegar ég hugsa eitthvað svona stafrænt, þá hugsa ég ekkert En þú veist, það er ekki bara eitthvað þetta eða eitthvað x, þetta er bara eitthvað svona, þú veist, einhver hlutur eða núleitin eitthvað. Þetta er rauninni bara aðferð til þess að þróa eitthvað eða búa eitthvað til. Þannig svona lítið á stafra. Og hérna, og vegferðin er rauninni öll þessi umbreyting sem við förum í gegnum. Og hérna, á þessari leið af einhverju ákveðni markmið sem við setjum á. Og endanum viljum við vera svona, eins og maður segir kannski svona stafræna upplagi, er inn í þannig að við erum búin að umbreyta okkur og búin að breyta hugsunarhætti okkar, að við miðum allt við hérna, að það sé stafrænt, við miðum allt við notandan þá báðum eigin við, þá hérna, það er svona utanakomandi og sá sem að við vinnum með tæknina.
En það sem kannski hefur svona, mér hefur fundist svona áberandi kannski í þessu, að þetta eru svona tiltölulega ung fræði þannig og hérna er að svona bæði í enskunni og í íslenskunni að svona orðanotkun og hugtakanotkun, hún er svona, svona all over the place. Og hérna, fólk er að nota alls konar orð yfir kannski svona mismunandi hluti og stundu jafnvel vitlaust og þeir sem kannski líka, maður sá til dæmis að þeir sem eru hjá ríkinu og komið einhverjar stefnur, að þeir segjast stundum bara svona öll orðið, bara þannig hittir örugglega eitthvað rétt. Og hérna, en þannig að ég tók bara saman svona eins og sem að mér þessi svona fjögur hugtök sem að mér finnst mikilvægt allavega að hafa í huga þegar maður er að hugsa um þetta sem við förum í gegnum. En það er kannski þessi stafræna væðing sem að söfnin og menningin hefur mikið verið að vinna í síðastliðin áratugi. Og það er bara að taka einhver svona flaumræn gögn eða analóg gögn eða gripi eða hvað sem er og breyta yfir í eitthvað digital. Og þessi vinna er svona búin að vera lengi í gangi og henni getur fylgst alls konar vandamál. Með kerfi og uppfærslur og svo framvegis, en þessi stafræna umbreyting sem að heyri síðan það er þegar við förum í gegnum er inni allt ferðarlega og það er þegar við finnum einhver svona efnahagslegar eða svona einhver samfélagslega áhrif af breyting, bæði kannski í vinnustafmenningunni eða út á við eða hvernig þegar miðlunni er komin orðin áhrif og þegar við erum að tala um þessi stafræna þróun. Það er rauninni bara þegar tæknin sjálf býr til einhverja nýja virkni eða hún gerir eitthvað nýtt og breytir eitthvað. Og ég setti svona mynda yfir þvottavélina af því að það gæti bara verið sko þvottavél, hún var fyrst bara svona snúningstakka, svo kom einhver digital skjár sem sagði að þú veist, til sex tíma var þetta búið, en svo núna er komið Wi-Fi og hún er tengt símanum og við getum, þú veist, sett hann í gangi í bílnum eða eitthvað. Þannig að þetta er þessi stafræna þróun. Og það sem að kannski skipti samt sko miklu máli, eða fyrir mér er svona mestu máli og sem ég kem segir inn á að stæðsti hlutin í þessu er ekkert endilega tæknum, heldur það er hérna mannlegi þáttum. Og þar kemur þessi stafræna hæfni inn að hvernig við skiljum tæknina og tækin og tólin og allt sem við notum og ef við skiljum þetta ekki, við kunnum ekki að nota þetta, þá getum við ekki virkið þetta og nýtt fulla möguleikana sem er í boði fyrir. En svona í vegferðinni þá þurfum við kannski bara að hugsa svona einhver grunnsvið og það kannski geta skipti sig upp í svona fimm blokka í rauninni, svona ef maður einhvern veginn reynir að zoom er uppi og það er hérna þessi nota með að hugsun sem við bara rauninni sem er bara svona upplæði í öllu og maður ætti rauninni að tenja sér að hugsa allt meðan við þarfir notanda en það þarf alltaf að gera það beggja með frá og hérna bæja það sem að nota hérna og við sem að kannski vunnið með þetta eða erum að þróa þetta og hérna við þurfum að vera með einhver verkfæri í þessari þróun og það er þessi skapandi hugsanarferlar. Og þeir geta verið með ýmsum hætti og hérna til þess að bæði kannski drengir okkur niður eða víkka útugumund og tækin sem sagt eða tólin sem notum er þess að tækni er lögur lausnir og sem bæði eru með og sem að við erum kannski þróa eða einlega markmiðið okkar er einmitt sko sett svona nýsköpun en þú veist það er ekkert nýsköpun sem einhvern svona þú veist að gera eitthvað sprota fyrir tæki og finna upp eitthvað að geimflög og eitthvað. Heldur það þarf bara að vera kannski nýsköpunni líka bara að finna einhverja nýja lausn eða nýja nálgun eða breyta einhverju sem að þú gera á nýja hátt. Og það sem er líka þessi stóra áskorun í þessu er að hérna er fólkið og er vinnustæðamenni og hérna fá allar með og hérna til að taka þátt og búa til þetta samtal bara í vinnum og eða þar sem þú ert að reyna að fara gegnum verkferðnum, því ef einhvern veginn fólk er ekki til í að vera með, þá er verður allt miklu erfiðar á flóknum verðsum. En ef maður er gegnum einhver svona verkferð, þá verður maður kannski, þú veist, þá getur maður að setja hérna, stafrænn leiðtogi, skapandi leiðtogi, eða þú veist,
eða svona á ensku þá var bara þetta kannski digital leader þannig að þú veist þessi svona alveg stór titill en þetta bara einhver sem stjórnar eða stýr eða ber ábyrgð og hérna hann verður sem sagt að vera með einhver sýn og að verður að vera einhver sem heldur í utanum eitthvað það sem við erum að gera og hann kannski svona í grunninn að vinna með kannski svona fjögur svið hann innlega einhver nýja tækni eða hérna hann innlega nóttan með að hugsun og reyna að virka einhvers konar nýsköpun að breyta venjum og breyta einhverjum sem sagt háttum sem að gera þetta öðru í sennu gerum þetta í gær og hérna reyna að opna á okkar samtal og hann er líka hugsun sem sagt stafræna hæfni og hvernig hérna hvernig getur verið unni elt hana og hérna og deilt einhverju þekkingu þegar hérna í vinnustæðamenning þú veist það henni svona líka viðastórt verkefni sem við þurfum að fást við og hérna og það var að tala endalaust lengi einhverju vinnustæðar og auðvitað getur þetta líka verið mismunandi eftir hvar þú ert að fara í gegnum þetta og þú veist það engin ein aðferð sem rétt það engin töfra uppskrift að neinu og hérna en það samt þessi kjarnar sem maður verður að fara í gegnum og það þessi svo oft á þessi notan eða hugsun og líka sem það kannski skiptir líka miklu máli er að sem sagt að treysta hinum og dreifa valdin og dreifa ábyrgðin í sérstaklega í þessu þú getur ekki gert allt einn og bara ef þetta einhver stofnun getur ekki gert einu verðum að vinna saman og samvinna er bara það sterkast í þessu öll og reyna miðla einhvers konar þekkingu sem til og bara eins og í sambandi við eina þrívítaskanna að það kemur þessi þekkingu koma inn og síðan einhverju deiltinni til hinna og hérna, þannig að verða ekki að endanum bara einhver svona lokuð þekking þannig að geta deilt og það er þessi skapan hugsun og svo nýsköpun og svo teimisvinna og hérna og það er ekki nóga mikið svona einhvern veginn að bara hamrað á er einu svona einhvern teimisvinna en þetta er bara svona rétt að skauta yfir hérna í rauninni einhver svona aðferðið sem að maður getur beitt og hérna en það er ekki tarmi sagt að þetta séu aðferðnar sem allir eiga að nota en þetta er svona hugmynd að einhver aðferð og hérna og hönnunar hugsun er svona dæmi aðferð sem er hérna breiða úr sér og hérna hún er ekki fullkomin hún hefur alveg galla og allt það en hún er samt góð að því leiti að hún getur nýst til að uppgöta áskoranir og finna tækifæri og nýjar lausnir og hérna og sem sagt og sem notendamiða hönnun hún er svona sem við segja í grunninn svipuð og notendamiða hugsun eða nálgun en notendamiða hönnun er kannski svona hún er svona stærra samhengi að tekur tillit til svona heildar einhvers konar upplifunar og vegferðar sem við segja sem viðskiptavinar eða notendamiða og hérna agile er það bara dæmi einhverja vinnu aðferðafræði það sem við getum brotið einhver verkefni niður í smærri einingar og nota til að deila og dreifa ábyrgð og hefur reynst vel í svona stafrænu verkefni en bara svona rétt að skauta yfir svona í svona hönnunarhugsun er að þetta er ítrunarhugsun svona eiginlega eins og hálfgerð hringrásarhugsun og það sem að við byrjum að setja einhverju spor notandans og reyna að skilgreina eitthvað sem við uppgötum hérna hann og kannski það sem hann er að langa í eða erfileikur með eða eitthvað skil og tökum síðan það sem við uppgötum í þessum skrefum og verum með það einhverjum að hugmyndavinnu fáum fyrst að reynaum að fá margar hugmyndir af einhvers konar lausn og verum búin til einhverjum frumgerð úr þessum lausn og vinnur einu fjórða og fymta skrifa samt saman að prufa þetta og þeim eru uppgötur eitthvað í einhverju svona ferli það eru allt að þetta fara tilbaka og breyta og þróa og þannig getum við komist að einhverju niðurstöðu sem að leiðir okkur að einhverju nýju en í þessari notendum með hönnun það er þetta líka svona þetta er stórt og mikið svið það er svona getur verið sérfræðingar innan svona hvað sviðs inn í þessari notendum með hönnun en kannski maður getur skiptið sér upp í rauninni í svona þrjá búta
það sem að tala svona eitthvað samspil svona mannstækni og hérna og svo eitt hluti getur verið sem að vinna með hljóð og mynd og áferð og hérna og þriðja svona upplýsingar og innihald kannski hvernig við strúktúrum eitthvað og getur verið gagnageymsla getur verið einhvers konar vefdrí eða leiðarkerfi síma eða appi eða eitthvað og svo þá var komið einhver útliti og notendaviðmóti og einhver slíka en það jafnvel að bara fara svona enda og einfaldara í þegar maður að hugsa svona einhvern notanda og það bara af hverju hvað og hvernig og þá hérna ef við hugsum bara eitthvað svona af hverju eitthvað gert svona gætum við gert þetta einhvern veginn öðruvísi hvað gætum við þá gert já, getum mögulega gert það svona, ok, hvernig ætlum við að gera það og þá getum við útfært einhverja lausn. Og þannig að taka þess að einfaldar spurningar og jafnvel tækla stór og flókin vandamáli eða eitthvað bara mjög lítið og einfalt. Og hérna, en þetta hefur því að svona þessar spurningar hafa getað reynsmanni mjög vel. En ef maður svona hugsar einhvern veginn, svona einhver svona vegferð að hérna, þá í rauninni, þú veist, þetta ótrúlega stórt, þetta ótrúlega mikið og þetta svona einhvern veginn, maður veit þessi hvað ég gera, hvað ég byrja og bara hvernig ég gera þetta og eitthvað. En þá bara fínt að byrja á því að gera einhvers konar úttekt og hérna og finna hvar eru veikleikar og hvar eru tækifæri og hérna og gera mögulega einhverja könnun eða einhverja úttekt á hvað stendur hérna, mannöðurinn eða starfsfólki og hvernig er þekking þeirra og hæfni þeirra og út frá þessu getum við búið til einhvers konar stefnumótur og forgangsröðum á verkefnum og síðan uppfært vinnulag og ferlan okkar með tilliti til þessar stafrænni lausna eða stafrænni hugsunir og bara gera þetta í litlum skrefum því við getum aldrei einhvern veginn bara tekist á við allt í einu sko. En þú veist, þetta er sem sagt tímafrægt og flókið og dýrt. En þegar við einhvern veginn förum í gegnum þetta, það mun tekur tíma og hérna, þegar maður kemst lengra, þá er maður, getur maður orðið betur undirbúin, getur búið meiri sveigjanleika í sem sagt skipulagsheldinu þinni eða fyrirtækinu eða hverju sem er. Og þú ert meira tilbúin í að breyta hratt og búa til eitthvað nýtt og fá meira virði. En svo er hérna að lokum, þá fannst mér svona skemmtilegt að sjá þegar hérna, það sem þið voru að tala í ykkarverkefni, er að þeir að hvetja mig til sko samvinnu. Og hérna, ég var bara mítin að hvetja á þessu áður en ég kom hér. Og þetta held ég að sé sko eitt svona lykillinn í þessu og sérstaklega hérna heima á Íslandi er að, hérna, að við verðum öll einhvern veginn að vinna saman. Og hérna, því að það er alls konar þekking þarna úti, en ef við komum öll saman, þá getur ýmislegt komið í ljós og, hérna, og í krafti svona samvinnu, þá er þetta að leysa mörgmál og þið eru svona skýrt dæmi um það. Og, hérna, og það sem að, eins og það sem ég sá í svona minni rannsókn var það líka að það vantar svolítið sko, kom að segja, hugmyndina og stefnina í sér grunnvinnu. Margar skýrslur eru um eitthvað svona snjallvæðingu og við viljum strax fara þangað því það er svolítið töff og svolítið kúl og hérna og það er mjög spennandi en það er mjög erfitt að fara strax þangað ef að grunnurinn er ekki til stað. Og hérna og það er líka eins og með þessi grunnkerfin okkar, bara eins og sarpur sem að byrja 30 árum eða hvað. Og það er ekkert bara svona einstæmi, það eru mörg kerfi hér og þar sem eru kannski löngu úrelt og eru svona hamla svona þróun og hérna eru þetta byggja ón á, þannig að þetta er líka hluti af þessari vinnu, er að skoða bara grunnkerfin og skoða bara grunn, svona alveg bara vinnubrögðin okkar, hvernig nálgumslutina og hérna hvað kunnum við og hvað getum við gert og áður maður fer kannski í að snjallvæða gögnin og svona, en svo er þetta að gera kannski minni verkefni, áhugaverð miðlunarverkefni út frá gögnum sem maður er með, en hérna, en ekki fara alveg sko beint í reisar, þú eru kannski svona byrja á svona aðeins minni hjóli fyrst. Og
og, sem sagt, og það sem er líka í þessu sem ég held að væri ágætt, sem hefur komið inn núna líka með hérna, fyrirbæri sem heitir stafurinn hefniklassin, er að það er að verða til einhvers konar svona miðstöð í rauninni um stafurinn að væðingu, það sem allir geta komið inn og leita sér þekkingar og fengi aðstopp, Og þar mun væntanlega líka vera einhver samstarfi við háskóla og fræðumenn og annars slíkt og til þess að skýra með þessa hugtakanotkun og allt tungumál í kringum allt þetta stafra. Ég held að það sé líka svona stórt og mikið verk. Bara nú rétt í lokin, þá bara eins að koma úr þessum stafrunar hefniklassanum var að í það verum 55% íslenska fyrirtæki er ekki lögð á stað eða við ekki hvort þessi ég byrjaði á þessu að gera eitthvað svona stafræna vegferð og það eru 4% inn í fyrirtækja sem að hérna telja sig verið að fara búin að ganga í gegnum þetta og séu orðnið einhver svo kallaði stafræna mestrar og voru með alveg stafræna upplagi og svo bara eitthvað grafið sem fjölda notenda á internetinu og það liggur bara upp á því og hérna þannig að einhvern veginn við getum ekki slefti að gera þetta, þetta er eitthvað sem við verðum að ganga í gegnum Og hérna, og það bara spurning hvernig við gerum það. Og það heldur að samvinna sé bara sterkasti hlut. Það bara, takk fyrir mig. Ég var alveg þegar að tala hana með hans að tegja hvernig því sem ég nýttist á mínu þessi með það að fóru fullt af svartnum sem hér á Íslandi að virka eru nú sem stafræna auð þegar við skatt að svo og hérna, en svo spyrna þessi núna, þú veist, við talaði með COVID hvað er þessi hönnunar hugsun í gálum svartnum í lífi verður til dæmis eitthvað þeirra að rýna til dæmis í það að þessi stafræna leið sem þið virkjum er til fóru í að er það rýna í það að prófa þú kallar það á ferðinu verða fyrir sér bara hvernig fókst þessum fyrir og hérna og ég ekkert viss að menn hafi gert það að það menn kannski að sömu dýpt þessu verður til hérna til varandi og líka þegar og þetta kemur þá aðeins það finnur staðamenn og það finnum stafræna fylgjum að kannski vanta þetta mjög víða þar sé að inn í vinnur staðamenn það ekki eftir að þetta sjálfum þegar eitthvað stafra fyrir virkja að menn sé að fara í það að einhvern veginn sjálf í og hvernig fókst þetta búið sér þetta ekki nýtið verkefni að rýna í þetta á sama hátt eins og hennur þetta ekki gera eða við erum með sína frá að nota þetta miðum Ég held líka eins og í þessu að það kannski þetta er svona munur að nálgum þetta er svo kannski að fá hugmynd ok, þetta er frábæra hugmynd ég ætla að gera hann svona og svo þú veist útfæri hérna og svo setjum hann netið og svo skilja hann eftir og svo fer ég bara að gera eitthvað annað og einhvern veginn en Veist, en í þessu, það var þetta meira, þú veist, þú hættir aldrei, þetta er bara það sem þú gerist og þú veist, einhvern veginn, og þú ert alltaf að pæla í því, þú ert alltaf að prófa þetta og gera eitthvað nýtt og halda þessu við og hérna, þannig að það er svona hugsunin sem að þarf að verða til, að þetta á bara að verða svona hluti af svona, þú veist, daglega amstri. Veist, er einhvern veginn að hugsa í með þennan þangaka. Ekki að þetta sé svona bara þrói best, sko. Veist, einhvern veginn, og svo er það bara búð. Og því þá bara konaði niður og engin pælir í því og kannski virka þetta ekki eða kannski er þetta frábært og þú ekki hundu. Kannski tengist því sem kom fram áðan þegar verður meðal að smunst og starfann í Ísland. Því veit að þú skoðaði það náttúrulega í þínu verkefni líka sko, að þetta er oft, kannski, svona, það sett einhver stefna og það sett einhver stefna, þú veist, en það ekki, það vantar
hvað ætlum að gera, það vantar aðgerður á fyrir að vera og gera hlutum. Og það eins og bara einmitt þetta, að maður skoða einhver svona stefnu og þetta ríkis þetta stefnu um sko, nýsköpuna stefnu og hérna sem var mjög fín og það fylgdi eitthvað svona nýsköpuna miðstöð og fjármagn og eitthvað svona. Svo kom hérna stefna um snjallvæðingu og þar voru útlistað eitthvað hugmyndir og voru fengnir hérna prófessorar og fræðimenn og einhver greining í gangi og hérna og einhver svona verkefni á allt þar. En þá einhvern veginn, það er svolítið svona gap á milli. En þetta er samt allt sko hluti af sömu kökunni sko. Og hérna, þegar maður skoðar bara öðurlönd í kring, Danmörk, Noreg, Svíþjóð eða Bretland, þá er hlutinni rauninni ekki hugsað í pörtum, en það er hugsað í sko heild. Og það vantar svolítið upp á hérna, er að þú veist, einhvern veginn að koma allt í heild. Og hérna, þess vegna held ég að einmitt eins og svona verkefni sem að fólk kemur saman, þess að sameiginlegan þrýsting á eitthvað, og það geti haft það einhver svona meiri áhrif heldur en kannski einhver ein stofnun sendi eitthvað bréf og þú veist og eitthvað svona heimi hérna eitthvað og það fer bara einhver skúffu og þú veist og svo bara einhver nefnd og svo er bara eitthvað þeim gerist ekki neitt. Og þannig að það er svona það sem ég fekk svolítið út úr í þessari rannsókn. Það er bara svona málfrikið segja eitthvað, eitt kommentarspurning, kommentið fyrst bara út á orðaforðanum og þeir bara orðum sig hend áfram. Það veistu að stafurinn hefur sitta og lista þekkur gæra og svo nokkur mörg minniðarverkar sem viðurkenningur ekkert og svo áskundi HÍ. Þú þengur með viðurkenningarstegnis. Það stendur skrifa sko miðstöð rafrækna hugvísindar. Það er svo lyftan í þessum borði hérna sem vilt sér að ráða það, en það er ekkert það að gera. Nei. Þannig að fólk er svona poppar á einhverju hugmyndir og jóhann þá, það er stilstinnur þetta einhvern veginn. En veit það ekki alveg hvað það er. Nei. Þetta er innan háskóla, sko, þannig að það er ekki að vera klænt. En spurningin eru bara, En spurningin um stefnumótuna, því nú hef ég nú aðalega fengt betur til í stefnumótun rannsókna og það hefur verið sett svona rannsóknastefnu ári nokkra tíma. Og það hafa verið svona undir þessu marki, að þetta er eitthvað svona draumsýn sem við settum að vera sem að vera um þetta í þessu minu. En svo veit maður eitthvað það að gera, en það hefur breyst. Og stefnumótinu rannsóknum er allt öðruvísi bara núna á síðust tveimur árum en hún var á. Það eru komna mitt við stýrur, það gerir á þetta. Það eru verið að setja tæki og tólk en þess að það eru komna í lífið sem gæri svona að svona. Þannig að það er verið að gíra kerfið miklu meira inn á að setja stefnum sem er markmiðsmiðuð með einhverjum skrefum og fyllt eftir. En það er sett ekki þannig í þeim gera sem þú ert að. Ekki ég sá kom frá ríkinu sko. Og hérna og ég meina það er til líka hérna menningar hérna mann ekki hvað heitir ákveðin menningarskýrsla sem kom út fyrir ekkert svo alls löngu og það er fullt af góðum hugmyndum. Og hérna en það sem maður vantar oft upp á er að hérna kemur einhver hugmynd og svo kemur þetta og svo kemur ekki fjármagn. Og það var ekki hægt að framkvæma. Og hérna og það er það sem að einhvern veginn sko sem að vantar svolítið sko einhvern veginn að fylgja sig eftir sko. Og menna eins og maður bara sá, þú veist, já, ef maður skoðar Bretland bara, að þá er sko, þar er þið fyllt fast eftir og þeir eru með mjög háleitt markmið og hérna, við ætlum að vera fremst í heimi eins og heimi og svona á hinsi, eins og Ísland segir nú mjög oft, en þá sko, en þá fylg, þá er bara, ok, við erum hérna í stofnun, ok, við ætlum að hjálpa öllum að fara í gegnum þetta, hérna er fjármagn fyrir sveitafélög, fyrir þetta, fyrir svona, fyrir hinsinn, og hérna, og þá einhvern veginn, og þá er það actually farið í þessu. Og mér finnst það svona, já, mér bara hefur fundist að vanta hér, sko, svona að skýra þetta svolítið, sko. Til sko að staðan stefna í tónsins og ofbera og það er ekki svo sveitarfélaga. Við á þetta neittmiður og við fyrst þessum að framtíða sín og áherslu, ekki aðgera, ekki að finna að skýra aðgera það. En svo líka er áfætt sko. En svo bara eins og núna, bara eins og hérna á sveitarfélagum, það er búið, núna er búið svona, hvernig sé, síðu tveimur árum kannski. Fjórum árum þá hefur orðið svona einhver svona samtakakraftur og það er meiri samvinna og samleið í gangi og samnýting hugmynda og lausna og það er strax að skila sér út til hinna sko. Og þetta er náttúrulega ekki svona kannski samkeppnis svona markaður eða þannig sko. Og það er eftir að vera ennþá
augljósara að við reyna að vinna saman. Sko. Og, en það var líka bara eins og stafrænt Ísland.is sko, sem er frábært í því sem það gerir. Og, hérna, og stafræns Íslands, hún snýr meira rauninni sko, að hérna, rauninni stafrænni væðingur gagna og, hérna, og þjónustu við þá íbúa eða öxulis, sem það er kannski ekki heldra en stafræn stefna fyrir sko kannski Ísland. Og hérna, þannig að hún er líka afmörkuð ákveðun leiti en mjög góð í því sem hún gerir. Það eru spurningar. Ef ekki, þá bara, það held ég allir segir í bókinni, ég held að sé fyrir ástæða til þess að hugmyndi sem við rættum einhvern tímann um orðabókina fyrir stafvæðingu. Af því að hérna, meðal annars tengd þessu með rafrænu mistuðuna. Æ. Og umræður sig, ég hefði sagt þér skjáskut af umræðum þar sem fólk var að velta fyrir sér hvað stafvæðing gildi. Hvort það þýtti að þetta ganga með göngustafi eða hvað sko. Þannig það er eins og ég held að það sé að við verkefni sem að mætti að vera sko ekki gleymast. En algjörlega, ég kom í samtali í skúla með það líka. En bara, þakka kærlega fyrir. Takk sem þér, takk fyrir þetta. Málstofunni og umræðan og það er bara, við hefum minna smá tíma áður en að kaffi byrjar. Eða kannski verður við bara fyrst í kaffi.